Yog zoo xab yog niam txiv. Pog zaub yog niam. Txiv tswv yog yaj txiv no, txiv txiv no zoo. Txiv txiv niam txiv yog Tis lub vas, tis lub vas, tis lub vas, tis lub vas. Puas xeeb, puas ncej mus no? Puas xeeb no? Ib tug ho xwb tsa hlo tas thiab no. Ob tug no pog. Yog xaub yog, yog xaub txwv. Pog xaub niam. Peb cov tuaj txog ntawd, peb cov tuaj txog ntawd seb. Txiv Paj, txiv. Txiv Paj. Txiv Paj niam. Tsis ntsib qho thiab yog. Xaiv Nuam yog ib tug hlob. Xaiv Nuam. Kuv tsis haus lawm. Pab tuaj na. Pab tuaj tsis paub kov li na. Kab mob ni. Tsis kom hlob yog li. Tswv Kos yog ib tug hlob. Tswv Kos. Me Vwj, Me Vwj mas nws tsis nyob na yom mas. Me Vwj yog ib tug cov. Mas Tswv Yias. Lub xeev no tso, Tswv Yawg los ne, ces mas ib tug txog tus mas ib yam txog ib yam txog ib yam txog, Tswv Yawg, Tswv Yawg. Tswv Yawg ib tug hlob. Peb rooj muaj tus poj xa ceb tau. Ces ub peb tas tseb los, tej nco, ib txij na. Ob tog xya, ib txij ob tog xya mas, tau me. Txhob tawv siab mas, peb cov nyob nws yuav txhua xwb mas, txhob tawv siab. Yog tias ub tsis peb nej tus twg mas, tsis tau nej tus twg mas nej los hais pib cai yog hais. Ces ib txhia yog ib tug no. Yeej yog ib tug niam hlob. Phaj Liam nyob na xij los. Nyob peb. Phaj Liam ib tug no. Phaj Liam. Sij. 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 Muas thiab mas, Muas, Muas. Thaij me ntsis, saib, saib los, saib los. Ua npaum ub los mas, yuav txhua ub los, yuav txhua ub mas neb pem qeeb yuav. Niam pog tsis tuaj sawv siab plaub lawm. Saib los ib tug hlob. Txog yav qeb yav ncua los, mas, Niam hlob Xais, ib tug hlob. Yav qeb yav ncua me txoj noos mas, txog lub kwj me txoj noos mas. Txiv Vam Tshoj, txiv Vam Tshoj xa xa lub suv yom. Mas seb ntes os. Ib hais mas Hlob Vam Tshoj yog ib tug hlob. Niam hlob Vam Tshoj. Ob tsis peb lawv tsis hu no mas. Tsis paub no cov lawv tsis hu no. Ntau no. Tsw fab, tsw fab, tsw fab. Tsis kho os. Fwj yog ib tug hlob. Tsis pab yus so. Lam txhob muaj o xam. Thov nyiaj xeeb yog ib tug hlob. Yog tom tsam peb cav mas, nim no nyiaj xeeb ib tug nim no. Xaiv Tswv yog ib tug hlob. Xaiv Tswv ib tug hlob. Saum Zoo Tseeb yog ib tug hlob. Niam hlob zoo, niam hlob. Tam qeb cov tuaj ne, Kab xwm mas nrau tab yus yuav haus tas ces nws nyuaj siab na. Ua tsis kuv os. Tsis tuaj mas xam laj qab los yam ua. Tsis zoo, tus twg tuaj tus twg ib tug, yog tus twg tsis nyob mas tej ib tug nyob. Koj los tsis tuaj tus haus tas tuaj tsis haus. Tsab tuaj yog ib tug tub. Niam tij tsab tuaj yog ib tug nyab. Nyiaj Tswb yog ib tug tub. Nyiaj Tswb. Peb mas, peb mas. Kuv nyiaj mas tso rau kuv tsis tsoo mas. Sib xam cov txiv xwb yom, nej txhob maj tu siab no. Nyiaj, maj xam maj xam, txhua yam coob mas neb mas xam xwb. Tab rau tsis tub twv thaum pem xwb, ib zaug zog zog mas. Hoob Txiv yog ib tug tub. Ib tug nyab. Tsib vam qhov xwb na. Yog hu mas hu qhov xwb na. Txhob maj, txhob maj, yog tus qas twg xwb. Xav xam ib tug tub na. Tub Tswb. Tub, Nyab nyob hu no los. Nyab Tswb. Tub Tais Yeej tub. Seb tus teeb tub na mas txhob maj. Peb taw cas ob peb cas ob sij peb. Txhob maj, txhob maj. Nej kom peb tus teeb, tus tub teeb tsab mus nram zoov mas peb, peb. Tub Tais Yeej tus tub. Tub Tais Yeej. Me vwm thiab. Nyob li mas tas ub xam cov phooj ywg me vwm, me vwm. Tuaj seb. Tuaj mas. Nyob yuav xav txhua no. Ob peb mas tom qab tus txiv thiaj zoo nplam. Nyiaj, tshua niam, tshua phauj, nkawd tus phauj. Tsis tuaj tsis pe los, yog ob tuaj ob peb yog tus tus ob sib pe li cas los ib ce pe tu siab. Thaum cas tej os. Yam yeej twb tsis pe no, tsis txhob tu siab no los. Ob tuaj txog thiaj tus, ob tuaj txog thiaj pe no. Hu paub ntawm los xwb no. Hu paub ntawm los, peb sawv daws has tsis paub ntawm los tsis tau has. Nws yam ntxawg, ob tuag los. Los tsis los ne? Los tsis los? Niam me yab niam mas ob poj niam yab, peb kom tom qab nco ntsoov hu Txoov Txoov Nus yab. Cab qos meej tas yab. Peb mas peb txhij txhua li xwb na yom. Nej sawv tsis tau, nej sawv tsis tau cas mas, nej sawv tsis tau cas nej txhob, Ntab txhiaj yog ib tug dab laug. Peb cov me nyuam tshov, cov hu dab txhiaj hu tias Yim Txoov lawm. Yim Txoov. Tiav laus, tiav laus, tiav laus. Tiav laus, tiav laus. Ub tog mas ua tsis ub tog mas ua tsis Pom nyiaj, tag kis has neb ua tias nyob li mas neb tuaj muab ua du xwb. Ub mas ua kib tes, ua kib tes tsis tau tsib tus. Mas nyob ua rau koj tus. Tij, maj hais mas, koj maj hais, maj hais. Tsis ntshai na, tsis ntshai na. Mas neb cov me nyuam mas nws mas yuav dab tsi mas, dab tsi mas hais ub ib tug los. Nej ua xam los nej mas nej yuav muab peb tham los. Tham tas lus thaum twg mus los twg mas tos tais thiab, tam sim tiag ib theem ob yog tiag no. Yog no tos. Hais li ntawd mas tsis ib lwm. Nej cov laus, pab mas ua laus tiag. Cov laus mas yog ib yam pib ib zaug tsis pib zaug. Tsis yog zaug tsis pib zaug. Mas mas laus, ua sem tab yog mas tsis kav ua twb hais ua ua ntej no. Nej yog nej muab ua cia nyob nej vauv yawg kuv tsis yeem tuaj mas nej muab ua nyob nej yawg kuv tuaj nyob nej. Nyob mas los. Nej cov me nyuam nej Tsis muaj sij hawm los peb yim tus ib qho zoo no mas. Sawv li, yog niam nqa tus no tsa, neb tus no tsa los txog, ces ib phooj ywg nyob, phooj ywg rau ntawm niam ib yam txwm tias, ib yam txwm ua me tsis tus mus tas li lawm, tas li mas ib yam txwm tias, ib yam txwm ob tug hau tsev nyab no tsoom, tsoom pab neb ces tus niam neb neb, phooj ywg neb neb tas tso pab neb ua tsaug kiag, na, li twb tsis muab tsi, tsis muab tsi, tas kiag, tas neb tus tso tsab neb tas hauj lwm lawm, mas tsuav no tsoom mas kom nkawd tas li cas mas nyob ntawm nkawd los, li, hauj lwm li, tsis muab tsi. Neb tas ib yam txwm tas hauv tsev los mas tsuas niam ua txiv lawv noj zoo los mas neb cov pab kiag tas los mas ua txiv lawv ua li cas nyob lawm, lawv tas zog tus nyob lawm tas tas kiag neb cov pab kiag cov li. Nco ntsoov hu tias Pov Txoov ntag, ob tug Yib Txoov ntag, tus Yib yog Yib Txoov. Pov Tswb Yias, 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 peb Pov Tswb Yias, peb Pov Tswb Yias, peb Pov Tswb Yias, Pov Tswb Yias. Pov Tswb Yias, yog Tswb Yias yog ib tug txiv laus. Tswb Yias yog ib tug txiv laus. Neb pe rau nim ob dab zoo xeeb yog ib tug ua hais yuav. Ob dab zoo xeeb yog ib tug dab laug. Peb koj thiab. Ob dab txhais ib tug dab laug pem ces neb pem tsis ub tag los, ub tag, ub Ob tug nej cas los kwv tij los, kuv mas ib zaug xam los xwb yeej peb kom txhua. Tas li me nyuam. Neb ob tug puav leej tas li puas yog? Tsis muaj tsis txhob, tsis muaj, peb tes, kwv tij nej cov tsis tuaj tsis peb los cas. Tsis muaj, kwv tij nej cas tas li. Tas no, nej yog tig los txog pem li. Tas no nej niam pib cas tas los, niam pib cas tas los mas, tas no mas sab tom tias phooj ywg tag kiag mas nej los tig peb tes peb, peb tes nav. Nej tsis maj thiab, ib zaug xam los xwb nej maj. Tas no mas tsis pom yog. Tis fab ntsais. Yog pab kas pem, phab yam li. Yog pab pog pog li. Pog pab li. Yog zeb. Yog zeb. Pog zeb. Pog zeb. Yog looj. Yog looj. Pog looj. Pog looj. Tswv vaj. Tswv vaj. Pog tswv vaj. Xeeb txaj. Pog xeeb txaj. Yog nyiaj tshoob. Nyiaj tshoob. Nyiaj tshoob. Pog nyiaj tshoob. Pog nyiaj tshoob. Mas txiv vwm txiv. Mas txiv vwm. Mas niam vwm. Mas niam vwm. Pog yeej. Pog yeej. Pog xab. Pog xab. Pog ntxhiab tswb. Pog ntxhiab tswb. Nyiaj ntxawm ib tug txiv. Nyiaj ntxawm. Pog nyiaj ntxawm. Pog nyiaj ntxawm. Zoo num tiag tiag, zoo num tiag, zoo num tiag tiag tsis tau pem. Pog xab xeeb. Yog pog. Pog pog. Zoo num. Zoo num. Yawg tsab. Yawg tsab. Pog tsab. Pog tsab. Hais txiv los, hais txiv, hais txiv tiag. Zoo xeeb xub ntxeej. Zoo Xeeb ib tug hlob. Pov Zoo Xeeb. Xaiv Fuaj. Pov Xaiv Fuaj. Tshaj Txiv Yeeb. Pov Tshaj Txiv Yeeb. Pheej Txiv Fwm. Haj Txiv Thoj. Pov Haj Txiv Thoj. Ntxiag Nas. Pov Ntxiag Nas. Nyiaj Yeej ib tug kwv. Seem tib tug, txhiaj txhiaj zaj seem tib tug. Cov me txhiaj txhiaj zaj looj thiab seem tib tug tas mas tau mas. Tsis tswv xav, cov muaj phone peb xav. Txhiaj zaj. Ib tug hlob. Pov Txhiaj Zaj. Saib Txiv Tuam. Ntxov Looj. Tau tau, txeeb tau. Ces cov muaj poj niam xav, ces muaj poj niam xav, cov tsis muaj poj niam tsis peb. Nws tig tsis tub no ces tsis peb peb. Phaj Xab Lwm. Laus Tsab Xeeb. Thoj Tsab Xeeb. Laus Zoo Fwm. Phauj Zoo Fwm ib tug hlob. Phauj Nyiaj Ntxawm, Laus Nyiaj Ntxawm, Nyiaj Ntxawm ib tug hlob. Phauj Nyiaj Ntxawm. Laus Yooj. Phauj Yooj. Laus Txhiaj Nus. Phauj Txhiaj Nus. Txheej txog twg tej mas laj tab tsis txhua tej mas hais thiab. Cov pib cas los ntawm sab lim cas li cas tej mas rau, tej mas rau qab. Yawm txiv Tswv Yaj ib tug yawm txiv hluas. Nej haus leej pib tas nej rau niam txiv haus pib tas mas nej mus nej tau. Ib zaug los ib hluas ntsis tau nej tau tsis tas los nyaj no. Cov tub mas, cov tub mas tsis koj tsaug, tub mas tsis koj tsaug los. Cov muaj poj niam twb pe tas tau. Ib pib tas tau ib pib cas los, los sab li tas mas, mas lawv tau yam lub. Tsis tau. Yog txhaum tej xwb tsis peb tsam no. Tshuav peb pem nta tav mas tis fo los mas. Peb pem nta tav mas tis fo los nrog coj los hawv tib tav mas tau so los mas. Thuam nab no nab tog tshuav li cas thiab. Nej kuv pem pem nab tog tshuav thiab. Yog, yog peb pem peb tas. Twb tau tas no lawm. Los sib nyiam zaum li no zaum no zaum.